จ้าจำเริ่มสู้นั่งสู้สไลด์ปอบอุ่นตั้งอ๊อกนี้จังไงนี่ยังมาจูบจมูกนั่งเนี่ยครูเนี่ยครูชมุลเลนส่วนนี้จิครูบังเรียนมุกเชียภูมิเชียขณะติดดอกในวิเชียรไลประสิทธิ์สวัสดิ์น้องสลาเรียนจุ่มน้ำทำไมจ้าจังน้องไงนี่พองได้เนี่ยครูเลิกโยกเมรีนน้องจุ่มปุกปีปีได้ในเยี่ยมปีกัสก้อนกัสกรรมปีพบโลกน้องเมรีนติเบย์ได้ในเยี่ยมปีกัสกรรมประเทศอุตสาหกรรมหลุดลัวจ้าให้จะโอนต่างอ่ะคือดังไงเนาะบรรดาประเทศอุตสาหกรรมหลุดล้วนนะผัวยืมบางเรียนแต่เลิกไม่เรียนมุนมุนได้ในยี่ปีบรรดาประเทศอุตสาหกรรมหลุดล้วนรวยหายจังขนมไงนี่ยังมาช่วยเคลียร์มาดองนักนองกิจกรรมเป็นมาดองท่าบรรดาประเทศอุตสาหกรรมหลุดล้วนนั่งจะเมื่อท่ากิจกรรมบอกกวดนั่งคือมีลักษณะแบบน่าได้นะจ้ะให้จมพูคลำซาไม่เรียนในครูบาลเลิกโยกหมอกมองเรียนในขนมไงในผ่องได้คือในเยี่ยมปีกัสกรรมทำไมในอรบแจงจังยังดังให้แค่ประเทศบรรดาประเทศในทวีปอรบคือเพชรามคือจีบรรดาประเทศแดนมีอุตสาหกรรมลุล้วนก็โดยจีอุตสาหกรรมริจมรานผ่องได้ใต้จมือแทะเตะโตแต่เลือกวิสัยกัสกรรมมีลักษณะแบบนี้ยังต่างออกนี้โซมโจตระโจร่วมโครงการศึกษาตระเลอเมรีนติใบนี้ต่างออกเนียนะให้ประตัวปีการโจศึกษาในคลองคลำซาเมรีนเนี่ยครูก็จ้องอายุต่างออกเนี้ยโอนต่างออกเนียนะบางตุ่มปัวตือตุ่มปัวตีสามสิบใบในคลองสิบเพอร์ศึกษาโกลว่าเยอะได้ในเยี่ยมปีกัดสแกมในคลองปฏิอุตสาหกรรมลุล้วนนังผ่องได้จ้าจำโอนต่างอ๊อกนี่อาจบางสิบเพอร์ศึกษาโกลบ้านในคลองตุ่มปัวตีสามสับบุญโทรดาวสามสับปรำบุญจ้ะจังยังโจดาวไม่เรียนจ้ะจ้ะจังบนนังโจดาวคลำซาไม่เรียนเนี่ยครูส่งบังห้างยังปีวัฏโธบังนองในไม่เรียนบันเต็กบนนังโจดาวคลำซาไม่เรียนจ้ะจังเป็ดแอบโอนต่างอ๊อกนี่เรียนไม่เรียนติใบนี้จับโอนต่างอ๊อกนี่อาจเรียบรอปีการเทือกสกรรมในรอบแบนกบกบายตามการผมโยตเลยรูปเพียบก็โดยจีไอกระซับเซ็งเซ็งก็โดยจีคลำซาไม่เรียนผ่องได้จ้ะประตัวมักเทียบคือโอนต่างอ๊อกนี่อาจปีปวารณีปีดับบอลกสกรรมอัติพอลในรอบแบนตรมตร์ตามระยะการปีเพศสักร้องก็โดยจีคลำซาไม่เรียนจ้ะបន្តមកទៀតនោះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចបណ្ដុះស្មារតីស្រឡាញ់និងជំរុញការអភិវឌ្ឍវិស័យកសិកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងឲ្យមានភាពរីកចម្រើនឬក៏អភិវឌ្ឍដោយបណ្ដាប្រទេសនៅអឺរ៉ុបផងដែរណាចា៎តោះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនបន្តិចព្រោះដោយសារតែមេរៀនមុនយើងបានសិក្សារួចហើយមុននឹងចូលដល់មេរៀនទី3នេះអ្នកគ្រូចង់រំលឹកមេរៀនបន្តិចដែរណាចា៎តោះតើកសកម្មចិញ្ចឹមពោះអាចចិញ្ចឹមប្រជាជននៅតំបន់ណាខ្លះដែរតោះសូមការចូលរួមឆ្លើយពីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាមួយអ្នកគ្រូណាចា៎អញ្ចឹងកសកម្មចិញ្ចឹមពោះគឺអាចចិញ្ចឹមប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកឡាទីនចា៎ក៏ដូចជាអាហ្វ្រិកចា៎ក៏ដូចជាអាស៊ីខាងត្បូងចា៎អូសេអានីចា៎អញ្ចឹងដែលស្ថិតនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសទាំងអស់នេះគឺសតៃជាប្រទេសដែលបានអនុវត្តទៅលើកសកម្មចិញ្ចឹមពោះហើយជាក់ស្ដែងទៅលើអាស៊ីខាងត្បូងនេះក្នុងនឹងក៏មានបណ្ដាក៏មានប្រទេសកម្ពុជាយើងនៅក្នុងនឹងផងដែរចា៎ដែលប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏មានការអនុវត្តទៅលើកសកម្មចិញ្ចឹមពោះដែលមានលក្ខណៈជាប្រពៃណីនេះផងដែរអញ្ចឹងសប្ដាហ៍ថ្ងៃបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចដឹងអាចមើលឃើញដោយផ្ទាល់ខ្លួនឯងទៅលើវិស័យកសកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងថាកសិករក៏ដូចជាប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគឺភាគច្រើនអនុវត្តទៅលើការធ្វើកសកម្មហ្នឹងគឺបែបទំនើបឬក៏បែបប្រពៃណីណាចាតោះអញ្ចឹងយើងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀននៃមេរៀនទី3ដែលនិយាយអំពីកសកម្មនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសឧស្សាហកម្មលូតលាស់ហ្នឹងចាប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀនតែម្ដងអ្នកគ្រូក៏មានពាក្យកន្លឹះក្នុងការពន្យល់ដើម្បីបង្ហាញឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានយល់ទៅលើពាក្យកន្លឹះហើយងាយយល់ក្នុងការសិក្សាទៅលើខ្លឹមសារមេរៀនទី3នេះតែម្ដងណាចាតោះអញ្ចឹងពាក្យកន្លឹះចាពាក្យនានាភាពហើយជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ជួបឬក៏ធ្លាប់ឃើញដែរហើយចាអញ្ចឹងនានាភាពហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើភាពផ្សេងផ្សេងគ្នាឬក៏ភាពខុសគ្នាចានឹងគេហៅថានានាភាពចា
hai bị liên hiệp hiệp đi phong này thì tràn cứ chuột nó không khám xa mới riêng rồi bỏ ở một cái chi ở bạc tháng được gặp hẳn đầy vị trí ấy này chả hay được không phụng vị trí có miền này chả tùm nớp cam cả sạch cam chả chẳng tùm nớp cam cả sạch cam nó cứ chọn bằng hai nhầm pi đầm ná thôi ở cả sạch cam miền lại cả nạ tùm nớp tam rồi dạ ca được chấm rá nấy bạch chạy cả tê chả chẳng tùm nớp cam cả sạch cam nó cứ kê chọn miền này thè ở đôi nhạc rụ bàn bằng hai nhầm chẳng bằng tay nhạc khổ xong phù dụ bật thêm thè tệ tôn từ lực ca được chấm rá nấy bạch chạy cả tê nắng cứ tệ tôn từ lực ca ăn vót rồi còn một chỗ bái cái nông ca chùm rốn cái nông ca ăn vót từ lực ca phứ cả sạch cam chả ưu tư hoa tha ca ở thuộc cả sạch cam từ lực ca đạp đốt của đôi chì ca phứ sạch cam ca chẳng đầm bay ai cả sạch cam đi từ tù bàn phọc phua đầm bay ai cả sạch cam đi phơ tớ chẳng để thà mình pra cầm lãng phô lực cam rộng bóng mà nụ chẳng hai tệ tôn từ lực thạch hạp rộng hát cứ trở tế pra từ lực bạch chạy cả tế ưu tư hoa chạy sạch đánh từ lực ca pra cường dũng rồi có trường chặn nó không cao chú rõ đấy của đứa chí cao bổ mô tình hợp hợp hai tệ tôn từ lực ca pra chi ca pra tệ tôn từ lực ca chùm rửa phút nâng ca bóng can rồi đầu đám đốc của đôi chìa bộ quán thị trí sắc nông ca cốt cung từ lực ca đám đốc phong đài chả nâng hai cái hào thá tùm nơ cám cả sẽ cảm chả chân dô nở từng ngọc nế đại cụ sân khâm tháp ôn và ôn từng ngọc nế dô lên á chả tập bởi dô cho đòi việc mùi tiết chả chắc việc mùi tiết cứ việc thá đầm nam tê bỏ tiền chả chắc mẹ cứu xong đi dây nấy chấm rồi bỏ cả sẽ cam tay mà đón đòi ập dây nấy thiệp tế chà bà dương dây nấy thiệp ở vì ở chụp rương mùi đôi ta ha miên lạc nạ chia lạc nạ cổng phai anh đấy nè chà lạc nạ thà ở đầm nam tê bà tiên á cứ chia bà phê đầm nam lạc nạ đôi ta miên tê bà đá rồi cổ anh chân bà đà lao anh chân á nè chà tay bà nấy chấm rồi bỏ cả sẽ cam đầm nam tê bà tiên nắng miên nấy thà kê xâm đau từ lỡ đầm bắn tùm niếp đá cổ lần đọc đói đầm nằm bình châu tật hai đô xâm bộ bác đầm miên nớ bà tế Espan chả chẳng phía trang tiện tôn từ lỡ đầm nằm tê bà tiên nấy cư miên phía trang cư sập hận nấc nông bà tế Espan chả hai ca ăn vọt đầy ca đầm đó cư miên ca bình châu tật tớp ai thơ ca đầm đó từ lỡ bà phết đầm nằm nấc nông đầm bắn tùm niếp nâng bàn chả chẳng tầng ạc nê dô lế chả ta tiết chả chẳng bị mùi tiết cứ xa mai hò ràng là cám đầy thị chả chẳng bị tha xa mai hò ràng là cám đầy thị đòi nạc rưu xông phải dối bị xa mai hò ràng là cám sân bớt sân chỉ dừng ở toàn chọc cho mùi nâng đầy thị chả bị tha xa mai hò ràng là cám nâng cứ miên đầy tha ca ruộng bình châu khía rưu có ca thơ ở vầy mùi ở khai tư chiếc lông tại mùi chả ưu tư hò tha ca cho rùm chia sở mà chật ở xuyên á nè chả miên bà tế cam chia của đôi chìa miên bà tế chìa tràn tiết để cho chia sở mà chật ở xuyên á cứ trở tại ca ăn vô tờ lờ xe tờ cách nó cứ trở tại ăn vô tờ lờ xe tờ cách tiếp xa đôi khỉa chả chẳng hẳn hai cái hào thá sở mà hò ràng là cam chả hai ác ụ tờ hò tờ lờ phát này cái xe mùi tiết ô bà má tha dương nó không thả dương tệ tôn tờ lờ phô ôn tầng ọc nê riêng phô ôn tầng ọc nê cứ ca riêng là không thạm miên chùm nôn xam xa phù mối nẹ rồi còn lợp bì xam xa phù mối nẹ anh chứng tệ tôn từ lời ca chứa rơ mục vị chìa bà xanh bà phô ôn tặng ác nia chứa rơ dô mục vị chìa kháng phát này vì chia sách cư cô đéo nơi ca riêng mục vị chìa cầm nọt cô đào nơi ca riêng cư mục vị chìa cư trai tệ đôi khỉ nìa ta bà xanh chứa rơ rơ dô mục vị chìa phát này kháng xa cúng trai tệ ca riêng nó cư khô phí phát này vì chia sách không mệt út hò thè màu từ lời một vị chia khang vị chia sa nó ai quật miền trầm tại pi máu quần tai sầm đạp ôn khang một vị chia sa tại đó cứ miền bay máu đôi khnien chẳng tờ chẳng nít con chỉ ca lực ụt hò bằng nẹt tế chẳng chắc nẹt khúc sông bây giờ samaharan là cam đây thi tại đó chẳng chắc samaharan là cam đây thi nó cứ cái chẳng nịt giấy bị ca ruộng bên châu khnía này cả than tối ở tới chia cả than thom thom đập bay nghe xua không cá thơ tùm nợp cam chân cá thơ tùm nợp cam nắng cứ lẽ cả nặng môi thơ chẳng né ao giờ ao cả sạch than nắng cứ từ tua ban tận ở pha rồi có pha tràn hái miên tiệp xá sầm rập cá lộ tiệt chả
chăng samaharana cam nó cứ miền này đôi tẹt tông từ lời samaharana cam đây thì nó cứ miền này bạn nằng nhé chả chăng con từng ngọc nia vô lấy chả bây giờ hai mẹ không xong bật to từ việc bật to tiết chả việc bật to tiết đấy cứ sai chầm nè chả sai chầm nè cứ chia bật hết sai rồi co chầm cá miền phứ rồi bật bằng chung với đài rồi bóng nâng lùm nở than chỉ phun tối tàu chả chăng cái chăng giải thẻ sai chầm nè nó cứ ca thơ sai chầm cá nó cứ miền ca lực phứ hay ở miền ca bật bằng chung với đời rồi bón hay ở ai miền hè ở phum than rồi còn lồng nơi than rồi bọc bạch chun nắng nơi chật nắng đài pan tái mình men lẹ cái nạ chia phum than nắng rồi còn sọc phum nắng lẹ cái nạ thom tề tái lẹ cái nạ miền tây mùi pì rồi còn lược pì mùi pì tái vì mình men sầm bố ở cua sa đài luôn nơi nong đầm bòn nắng tề chả ta ta tiết sai về chả chắc biết tha sai về đấy cứ sầm đau từ lời các bạn đây thông vén vén hai miền riêng chỉ thật này miết miền rồi bóng nắng miền lùm nở than pro một đông chỉ phùng chả chắc chấm po sai về cứ ăn miền rồi bóng quạt chung vén té hai các bạn đây vén cứ miền lại cái nè thông hai vén hai mùi vén tiết cứ vì miền riêng chỉ thật này miết chả hai anh miền phum than nơi ở port chum vinh chả chẳng chấm port tẹt tông từ lời sai về năng sai chấm nàn đi phong đái nẹt kêu có miền rục hiếp đằng bầy bằng hai nhà phong từng ngọc nít căn từng nghệ vô phong đài nhé chả tập à lấy nẹt kêu bị mùi tiền sân chấm ở nẹt kêu bằng hai bị rục hiếp tẹt tông từ lời sai chấm nàn năng sai về chả tập chẳng bị tha propol vập cảm chả chấm port bị propol vập cảm đấy ở phong từng ngọc nít hai chị ai đắng ai chua rồi khla đại hái phù đại sa tại biển nít miên tăng bị thạ ti trầm pí nó không một chiếc phùng bị chia dưỡng nè trẻ hai mươi bên tiếp sầm rạp ôn ôn để chị con sợ bọn nẹt kêu phong đái có thua lư nẹt kêu tai ta nẹt dây đái tha ca thưa cả cắm bài propol vọc cắm nó cứ thưa bài nè hai từ tụ bàn thò bài nè nè trẻ chắc nẹt kêu sầm khâm tha ôn xem tiếp của bạn đắng của bạn qua khá đáy từ lực bị thả propol vọc cảm tại bởi sân chìa mình bạn đang rưu cô mình đã score tế ôn tình ọc này ai cho rùm khu nông ca sắc xa cho mùi nạc rùn ở bên đi bàn nế chả chả chắc bị thả propol vọc cảm nâng cư chìa vì chia sát đáy sắc xa bị cả sắc cảm đòi pra từ lực bạch chạy tế đang bấy bóng cán tình ọc hòl chả chắc vì chia sát mệt hay pra bạch chạy tế mệt chắc dương mơ tình ọc này nế chả tẹt tông từ lời cường dồn cứ prapra từ lời cường dồn chắc bớt sân chia vị chia sẻ liên ca được chìm rán không ca phần lập từ lời cường chạy cường dồn rồi có chi kim mi rồi có nam sầm lập sắt là ớt rồi có ca prapra từ lời bập hết nam đặt ha căn đặt phơi ao đầm nam nâng lụt loa ban là o tế nô hai đây vì an giấy thá chia vị chia sẻ chả chắc vị chia sẻ cứ tẹt tông từ lời hôm nay thì các prapra cường chạy được có cường dồn được có chi kim mi được có tham ấy nâng hài phù đại sa tại vì chia sang miền ca đây chìm rán tất vừa ở miền ca vị vua được có miền ca phật lập từ lời xong thời đại thành ở nâng không cặp cột cúng từ lời ca thôi cả sự cảm chả hai tẹt tông từ lời ca prapra phải chạy cái tết đời dân đăng hai thè ở tẹt tông từ lời chi kim mi rồi có tham sầm lạp sạt lợt rồi có ca chơi rồi pui propon thì để xa rồi có tẹt tông từ lửa vậy vậy xanh tiết đà sập thật nực nông ca thôi cả sự cam nắng person bài dương một bàn ở sắc xa ở vị đăng pi rồi bị này ca pra rồi có ở vị miên chấm nến cho bạn lo không ca pra té cứ vía ai đừng khóc bạch chạy cả tệ chả phần tác bài dương miên ca sắc xa nâng miên ca ở đăng pi rồi bị này ca pra cứ vía pra tới trời bạch chạy cả tệ đẹp thưa ao phò đại dương từ tuổi bán công việc phù đại chả chúng anh đang hái chia propol vọc cảm nè chả ta chắc xong mới rụp hiệp nên tích tới chả rụp hiệp chẳng pi ní cứ bằng hang nhầm pi sai chầm ná nâng sai về chả chắc rụp hiệp tim muối ní cứ chia rụp hiệp sai chầm ná đại miền rộp bong quạt chung với nâng miền phừ miền ấy nâng nè chả hay rụp hiệp tim pi ní chia rụp hiệp này sai về chả rụp hiệp nè không xong vậy tích đái tha rồi viên rụp hiệp chẳng pi ní còn ta chia rụp hiệp đại bằng hang nhầm pi chọn bằng trang từ lực khám xa mê riêng dưỡng ấy nè chả chẳng rụp hiệp tí pi ní chì rụp hiệp sai viết đại viên bằng hai nhóm pi
phiệp thâm là vâng là vơi này các bạn đấy có đôi chia vía sài nữa chả chắc con tặng ngắt mía vô cho bạn nữa chấm pua sài vía nâng sài chấm nè chả tạ chắc bây giờ cho bạn hai dương to tiết chả chắc cho đó chấm nồi tim muối đan dây pi cả cam thay nơi ở rộp chả chắc sẽ tôn từ lực cả cam thay nửa rộp nâng miền này đôi đất dương tặng ngắt mía cho ruộng sạch xa tặng ngắt mía bàn tay này kêu quả chẳng bây giờ bàn tay đã sẽ tôn từ lực cả cam thay nửa rộp đại dương đang hai tha pi môn mó nơi ở rớp của bạn ăn vô từ lực cắt cam bài tập này ní có đôi chiếc cắt cam trên trăm phố phong đài nè từ cái mà đó ba chập bón này để ăn miếng cà phê đồ nè trẻ chiếc cắt cam ở rớp có chiếc cắt cam sầm bộ bài phong đài đôi nhà cụ bạn dạy chẳng thay vì muốn móc cắt cam ở rớp có bạn ăn vô từ lực cắt cam bài tập này ní phong đài nè trẻ chẳng thôi vì miếng phep sầm bộ bài hai mươi bên tiếp bây giờ dây ông pi tết sập hiệp cắt cam nơi bờ tiêu sa hạ cam lụt loa có đôi chiếc bờ tiêu ở rớp anh chẳng nè không tốt nơi thì bị bỏ rộp nắng nè trẻ có tẹt tông từ lờ hiệp lụt loa nắng cứ vì tẹt tông từ lờ bản đa protein môi chùm nôn nắng nắng thì bị bỏ rộp nắng vì ăn miếng hiệp rich chùm rán được có lụt loa đôi khi nè hai bên dây pi cầm rắt chi và hiệp bỏ bọc rắt chi chôn vẫn có ăn miếng hiệp smart khi nè đài trẻ vì ăn sai từ lờ the ta bọc ta croissant nắng miền một độ bò với khá đẹp đẹp với hai chùm nuôn sẽ mà chắc cua xa nắng miền chùm nuôn tách được cái trái đẹp với ai chỉ với hiệp cua xa bọc quạt nắng ai thè thu thế hai bờ sân chỉ cua xa nắng mình miền ca nghe để miền trả chùm nuôn trái hai miền sẽ mà chắc trái ta cua xa nắng cây cỏ được gọi đài chẳng ngắn này chẳng tạ chẳng bắt chấm bán cả sự cam ở rốt cứ miền lại cả nè mùi phía nơi đã xa tùm rung và bây nì nó lại tế cứ cả sự cam trên trăm bùa chẳng hai chấm po cả sắc cam chấm chấm po ni phong đá nè kêu mình chạm bài tự dỗ tiền đấy phù không mong mày liền môn môn nè kêu ban để giấy hai để giấy tiền đó nè trả tự dỗ hai tự dỗ tiền chăng sản phẩm tháp ôn tầng ở kia nơi chấm nâng nơi dỗ ban nè tệ tôn từ lực cả sắc cam chấm chấm po ni phong đá trả và to mặc tiếc cứ đầm ban mê mê đi tê rẻ nè trả có ban ăn được vót từ lực cả thưa cả sắc cam chấm chấm po ni đá đại quạt ban đã xa tụng nơi tùm rung bộ bây ní này cả sạc cam nâng đài nế chà hai cả sạc có tệ tôn từ lực cả sạc có vẫn cứ quạt ăn vật từ lực cả sạc cam chính châm phú ní cứ quạt bà tùn tay chê phủ đại xa ấy đại xa tại quạt ạ trơ ca lùi nâng rư cơ thả vị ca nâng tự tinh chi kì mi rư cơ chua từ lực ô bộ co khăn ca chùm rung khăn ca thơ cả sạc cam nâng rư cơ tinh từ lực rương chạc rương dôn ấy khăn ca thơ cả sự cam năng tề quạt pra ta cô nâng qua được có chọc chi chọc cáp hai chi vẫn cứ quạt pra chi sẽ lấy riêng ảnh chẳng tờ nế chả chẳng quạt ở tờ ca chậm nại đam tuân tràn tề chả bà ta xua thập phòl vinh phòl tập tuôn ban tràn nế cứ ở tề phòl tập tuôn ban tách xâm rạp tài cột cung nóng cửa xa tề ai thập bê khá năng cột cung nóng cửa xa năng mần ban cực cửa tế phật sân bà cửa xa năng miên xa mà chật tràn nế chả chẳng dừng đăng hay nè không mình chạm bắt bây giờ ở tràn lên nâng tiết tế chung phúc cả sạc cam chính chung phú hò chà à vậy đây nè cụ bây giờ cứ bây giờ tới lời cả sạc cam nơi ở rộp nâng chà đại sao ta quát nơi đại xa tùm rung bộ bây ní chà hai miên đồng bàn tàng phẩm án ní đại quát bàn nơi đại xa tùm rung bộ bây ní nâng á chà tạ à lấy dương mơ rụp hiệp ní tích tế rụp hiệp ní còn ta nè cụ chung bằng hai nhằm phí ca thuê cả sạc cam bài tập bay ní rồi có ăn chặt tục hai chiếc cắt cam chín chấm bùa nắng chả khởi nhé quạt para cầm láng polo cam rồi bọc mình đốt cứ tràn phần tai pho đại quạt vớ cứ từ tua bàn tay phần tai đam tuân đại quạt chấm nái quạt tay hai tổng hôm này tay đây vẫn cứ quạt vớ tổng hôm tay đây thông tu lý phần tai pho bài chia từ tua bán bàn tay viết copy cả ăn quạt từ lớn cắt cam bài tùng nở chả chân tua bàn đó nè chả tạ chúng chấm bút cả sự cam ở rộp nữa sắp ngay có từ tụ ban cầm nái prai đài chả đôi đẹp rụ ban giấy chẳng tha vì muốn mé còn đâu miên miên cả ăn quất từ lực cả sự cam chân chấm bút được có cả sự cam tập bay ní nữa hai mặt đó ba chạm bón ní còn đâu tại miên đã tẹt tôn từ lực ca ở rẻ xa ở tầm rung cả sự cam bài tập bay ní nâng co vận tái hiện tràn lấy cả sự co còn được chia chia chun nâu ở rộp nữa còn miên cả plap đố miên cả cài prai tầm rung cả sự cam phong đá đòi ăn quất từ lứa tẹt chạy sát đánh từ lời cả cam trên trăm phu nơi đồng bằng ở mê mê đê ti rần ấy ban cai phai tẹt tôn từ lời cả cam nâng đau chùm núi một bài chùm núi nâng đồng nam tê bờ tiên vậy chả chẳng tẹt tôn từ lời đam đồng nam tê bờ tiên là trụ ban từ chỗ rồi thấy chả cứ cả ăn đồ vật nâng cứ tẹt tôn từ lời cả đam đó cứ miên cả bên châu tật ảnh chẳng ấy
hay quạt admin phal sầm rập lụ khla khla phong đai chà chà hay phía trán nơi espan nó cứ phía trán cứ cả đám nó cứ đám từ lứa đầm nằm sờ chà hay chấm pua ở ca mạ vẫn cứ phía trán đám từ lứa đầm nằm từ bèn bài chú chà đại sự thật nơi non ở prate barang chà hay ở tẹt tôn từ lứa ca thơ ở samaharanakam đây lý cứ đầm bay vùng rít tây đấy nâng thơ tùm nợp cam từ lứa achivakam chà từ lưu ạ chi và cảm đầy miên lạc cả nạ vị trí xác hay cảm tại khăn khla láng đầy miên cả ạ nổ vót từ lưu bà phôl vọp cảm chả chẳng đầy dân đăng hay thạc ca thơ bài bà phôl vọp cảm nâng cứ cả ạ nổ vót cả sạc cảm cứ thơ dàng ná đầy bây ơi phô từ tù bàn cứ cố đầy miên cả cho ruộng bì cả ở bà chi rưu có cường dôn rưu có tẹt tôn từ lưu chùm rưu phút cơ đôi chi bà phôn thị rê xác nông ca cột cúng nâng miên ca sắc xa bị đây sắc xa bị chi bán cho bạc lùa thè ta có phép đấm nắm nâng bớt sân chị đâm được lượt đây nâng ta phò đại tật tu bán bạch nè hay ta đấm nắm nâng phê đại đám nâng ta rồi dạ phê này ca bổ mô phò nâng rồi dạ phê phần mán khai bổ mô phò bán chẳng bất kể đăng phi rồi dạ phê này ca bổ mô phò hay đăng phi phò đại ai tật tu bán chẳng khăn ông bổ chân em ta kê trâu đâm phần mán đó rồi có trâu thơ cả sạc cam nâng phần mán đòn chè chẳng bề đặc kết đăng pi rồi dạ pe hay pi pal hay bề đặc kết vừa tới ban pal tràn tiếp căn đặc vừa ao bẩn cả sự co có đôi chia bẩn đào prote để ăn được water lực cả sự cam bài tụm nếp để dưỡng ăn được water lực propol và cam nè cứ căn tại miền chi và hiệp thu thế sẽ tất cả được bỏ prote kết có căn tại miền ca rich chấm ra trẻ chẳng chấm po chấm nói nít ta po ôn tận ác vô ban cho bạn nữa ha tẹt tôn từ lực các sự cam nợ rộp nâng cứ sắp khai miên ca ca tùm rung hai nè chà đau vì muốn cứ ăn vô từ lời các sự cam chinh châm phố bần tay mà đau bà chạy bón ít cứ ai thả lạc đồ bì các sự cam chinh châm phố tao chịu đầm nắm tê bảo tiến hai tiết tiết dương nâng đăng căn tay cho bà tiết ha chiên đau đầm nạc ca nà tiết nè chà tạ lỡ nè cứ có miên rụp hiệp đấy chà chẳng rụp hiệp ní cứ bằng hàng nhằm bì ca đâm đô từ lời bụp hết đầm nắm tục tiền bài chú chà đề miên nước nóng prate barang chè hai chấm pua tẹt tông từ lơ ca ở rich chấm rán đây vị trí sát của đôi chia ca ăn uống từ lơ cắt cam bài propol và cam đi phong đáy cứ miên ca prapra từ lơ kêu chạ kêu nhún nước nóng ca thôi cắt cam hai chấm pua kêu chạ kêu nhún đẹp ở đây nhé cứ miên ở cục lẹ cả nạng mòn chẳng dễ thè bờ sân chụp ôn từ ngóc này chẳng đằng căn từ chụp bác ai sợi mực luôn ai bật tham phù miên chỉ việt để ô đầm bay cho lòng trang từ lực ca vô đăng bỏ dơ bật tham hai miên tăng rục hiệp thè ta miên ô bạc co ấy khác đầm bay chủng nuốt đai cầm lang mà nổ chả nẹt kêu ban sợi mực đá khơi việt ô muối tẹt tôn từ lực cái pra từ lực cương vô nắng chủng nuốt đai cầm lang mà nổ tẹt tôn từ lực ca pu nở rong không ca đâm tầm nắm á chả cứ mình chạm bạch tra cầm lang mà nổ tra ăn từ không ca pu rong tầm nắm tiệt đi cứ cái pra từ cương vô cứ chùm nụ bàn nè chà tỏ cho đó chùm nói tí bí đang đi dây tẹt tông từ lớp cắt cam ở rộp khẳng lệch chà nhưng chân tẹt tông từ lớp cắt cam ở rộp khẳng lệch mình lại khẳng bạp ná và ôn tầng ọc nế xôn mưa tầng ọc nế chà nhưng chân ca đâm đầm nam ạ tịp hò ồ tẹt tông từ lớp đầm nam ạ tịp hò này cụ bàn phù dù rùa cháy trời vế chà đầm nam ạ tịp hò cứ chập chân xùm đau từ lớp ca ca ăn đồ vật từ lớp ca đâm đó nâng cự bạp các sự cam từng nợ hay phao đại từ tu bán coi tràn đại hay miên ca prapra từ lực bạch chạy cái tết nâng bạch chạy vị trí không cả làm đồ nè trẻ hay tẹt tôn từ lực ca trên chăm sóc bài vị trí xa nè miên nợ đồng bằng na khác tẹt tôn từ lực ca đâm đồng nằm ở tẹt phao nâng ca trên chăm sóc ở bài vị trí xa nè cứ miên nợ đồng bằng na khác dương mưa từng ngọc nè nè chấm pu các sự cam ở rộp khăn lệnh nè trẻ chắc cứ miên nợ không bạch tây ăn lễ cứ ăn đây thì còn lớn trẻ và tọt một tiết cứ phía khẳng chướng nâng thằng nâng cẩn đá an Paris cứ nở bờ ráng chả và tọt một tiết cứ nở ở hồ lón chả và tọt một tiết cứ nở ở đà đồng má chả chẳng đi chỉ rút phía đại chalo bánh trang ông pi ca ở thưa cả scam bài ở đầm nam ati phó nâng ca trên chăm sóc bài vị trí xa chả đại phong đăng hai tha tẹt tôn từ lời ca đâm đầm nam bài ati phó cứ miên ca sắc xa ban cho ba loa miên ca ru mình chồ bạch chạy vị chia của đôi chia ca chưa được phút của đôi chia ca ở pra từ lời chi kim mỹ nâng ca sắc xa pì pì trang giấy tha pì đây của đôi chia miên propon thì rất sắc nông ca cột cùng chả chẳng
ព្រោះដោយសារតែការចិញ្ចឹមសត្វបែបវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគឺដោយមិនមានការពលែងសត្វហ្នឹងឲ្យចេញរកស៊ីដោយសេរីទេគឺមានការចិញ្ចឹមដោយមានការផ្គត់ផ្គង់ទៅលើចំណីហើយមានការថែទាំទាំងសុខភាពក៏ដូចជាការយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងចា៎ព្រោះដោយសារតែការចិញ្ចឹមសត្វបែបនេះធ្វើឲ្យសុខភាពរបស់សត្វហ្នឹងក៏ទទួលបានសុខភាពល្អហើយផលប្រយោជន៍ដែលទទួលបានពីសត្វក៏ច្រើនដែរចា៎ ចឹងជួនរុកស្រូវសាលីនៃទ្វីបអឺរ៉ុបមាននៅតំបន់ណាខ្លះយើងសូមមើលទាំងអស់គ្នាចា៎អញ្ចឹងជួនរុកស្រូវសាលីនៃទ្វីបអឺរ៉ុបគឺមាននៅតំបន់ទំនាបនិងខ្ពង់រាបអាគីតាំងប្រទេសបារាំងចា៎ហើយអាងប៉ារីសនៅក្នុងប្រទេសបារាំងដែរចា៎ហើយបបក៏នៅក្នុងប្រទេសបារាំងដែរដែលជាសត្វតាជាតំបន់ដែលជាជង្រុកស្រូវសាលីនៃទ្វីបអឺរ៉ុបចា៎អញ្ចឹងយើងសូមមើលរូបភាពបន្តិចទៅចា៎រូបភាពនេះគឺបង្ហាញអំពីស្រូវសាលីដែ
Chẳng tệ tông từ lớp cả sẽ ủ xa hạ cam vành chả đại nông mê riêng chứ ở đây là dây tệ tông từ lớp cả cắm và tệ ủ xa hạ cam lụt luôn nâng có miễn biệt thác cả sẽ ủ xa hạ cam đài vừa đại xa ấy biệt thác cả sẽ ủ xa hạ cam nâng vi cư chia sầm nông xa hạ kia ủ xa hạ cam nâng biệt nịch cam để thơ cạch xa này giá chi muối cả sẽ có nông ca cột cung phải lập tập hóa cả sẽ cam chả chẳng tiện tông từ lực cả sẽ ưu xa hạ cam chủ mùi nâng ca thuê cả cam đi miền này thè vị say ưu xa hạ cam nâng cổ bán cho ruộng con ông ca cột cung rồi xong thì rẻ được còn một chỗ bấy con ông ca chui chùm rồi nhau vị say cả cam nâng miền ca áp thì bốt cổ đồ chì miền ca rịch chùm ràn phong này chạy sát anh dựng đăng hai đứa nhạc cổ bán này dây bị khâm xa mê riêng môn môn cổ đồ chì khâm xa mê riêng đi đáy tiện tông từ lực xong thì đấy còn một chỗ bài mua chùm nuôi đại dương prapra nó không bị sai cả cắm có đồ chia cương chạ cương dương được gọi chi kim mi ấy nữa cứ viết sắp tài tranh phí rung chạ ủ xa hạ cảm nhé chả chẳng viết sắp tài chi pha với giàu chẳng việt hà viết sắp tài pha với giàu để bàn một phí vì sai ủ xa hạ cảm không gặp cột cúng từ lỡ cả sự cảm hai cả sự cảm của bạn phát đo chỉ pha với giàu từ căn vì sai ủ xa hạ cảm với đá đôi chia ruột cực thiệt chẳng việt hà phát đo chỉ ruột cực thiệt đá mà này chị sẽ đang từ lừa ở sau ông co được ở sau sẽ lấy anh chị đào chả chả to tiếp chả hai tiệm tông từ lừa ca trên chăm sát nơi ở rốt cứ miên ca rich chầm rán đòi miên ca ai kề dân cho ruộng mưa từng ngọt nhé chả chẳng tiệm tông từ lừa ca trên chăm sát nơi ở rốt nó cứ miên ca rich chầm rán đời xa tại miên ca chầm rước púi được co bằng cát púi bài sập bạn niệm mật chả đại dương đang hai nó về đài ở ca thôi cả sự cam cứ bài từng nếp cứ miên ca trên này vật đất đời cái chân này hãy từ tuổi bạn ở phần lớn cứ chán hãy chạp rồi hạt tiệt đời mình chăm bạch rong chăm du rồi có pra từ trang giấy tha rong chăm du hãy vì lẽ cái nạn thòm chia đó là ưu tư hồ nó không có tế cam chia dương vành ca chỉ chăm sát cố bởi sân chỉ cả sự co quật chỉ chăm bạch lẽ cái nạn cụ xé cứ không ai tha được dạ phê từ mùi chân em từ phía chân em từ ai từ tuổi bạn côn mùi cô được có anh chẳng hạn này trẻ sẽ tôn từ lực ca chính chấm cố bất tá bớt xâm rạp ca ăn vua từ lực cả sạc cam bài tùm nớp đầy miên ca bằng cặp bụi của đôi chìa ở miên ca chùm rực bụi ní cứ kẻ ai thơ lẹ cả nạ mũi ở miên ca chắc từ tù bàn thọ lắm á trẻ bất tá dương trật sạc xa cho bác lúa trang miên chùm ní cho bác lúa phong đài trẻ hai kẻ tôn từ lực ca bình nật sọc hiệp chúng ta tôn từ lực ca chỉnh chăm sát cứ kê mình chế tài chỉnh chăm ao tại ruồi pi một ngày từ một ngày được coi đầm bay tại từ tua ban pha lệ cứ kê miên ca dốc chặt tục đã kháng cùng đôi chim miên ca bị nứt từ lực sọc phía bờ bờ sạt nâng phong này trẻ sẽ đang đôi được hiệp môn nâng đại đại cử bàn bằng hai nhằm pi ca chỉnh chăm sát bài vị trí sạt nâng nhé trẻ và toàn mục tiết cứ miên ca bầm pon chầm này trẻ đôi đại cử bàn dễ chẳng tha ca ăn vật từ lực ca chân chăm sát bài vị trí sát của đôi chị bài tùm nợp đi phong đá cư miên ca và đo chùm nấy đôi mình chạm bạch ở sát nắng xoay rốt chùm nấy đã luôn ai tê chà
បន្ទាប់មកគឺប្រើប្រាស់ក្រោលសេរីចាអញ្ចឹងតាក់ទងទៅលើការប្រើប្រាស់ក្រោលសេរីនេះដោយគេលក្ខណៈដូចថាក្រោលហ្នឹងគេសាងសង់ធំអីចឹងណាអញ្ចឹងតែគេអាចប្រឡែងប្រភេទសัตว์អស់ហ្នឹងនៅក្នុងនឹងបានដោយមានការផ្ដោចំណីឬក៏អាចមានវាស្មៅនៅក្នុងនឹងផងដែរចាដល់ឲ្យវារកស៊ីដោយសេរីចាប៉ុន្តែនៅក្នុងក្រោលដែលគេចិញ្ចឹមហ្នឹងទេចាអញ្ចឹងនេះជារូបភាពណាតែរូបភាពនេះគឺបង្ហាញអំពីការផ្ដោចំណីនៅក្នុងក្រោលហ្នឹងទេចាដោយមានការខាំងលក្ខណៈជាទំហំចំនួននៃសัตว์អីអញ្ចឹងទៅចាប៉ុន្តែគេអាចមានក្រោលមួយទៀតនៅក្នុងចំការគេសម្រាប់ការប្រឡែងដោយសេរីដើម្បីឲ្យវារកចំណីស៊ីប៉ុន្តែមិនឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយពីតំបន់ដែលគេគ្រប់គ្រងទេចាតោះអញ្ចឹងចំពោះខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងនៅក្នុងមេរៀនទី3ដែលនិយាយតាក់ទងទៅលើកសិកម្មកសិកម្មថ្មីនៅអឺរ៉ុបហ្នឹងគឺបានបញ្ចប់ហើយអញ្ចឹងដល់ចំណុចនេះផងដែរអ្នកគ្រូមានសំណួរក្នុងការចង់ដឹងចំណេះដឹងរបស់បងៗទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលរៀនជាមួយអ្នកគ្រូក្នុងចំណុចខ្លឹមសារមុននេះតើបងៗទាំងអស់គ្នាទទួលបានអ្វីខ្លះដែរណាចាតោះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូមានសំណួរចាសំណួរទី1វិទ្យាសាស្ត្រដែលសិក្សាពីកសិកម្មដោយប្រើប្រាស់បច្ចេកទេសដើម្បីបង្កើនទិន្នផលដែលមានការប្រើប្រាស់ទៅលើគ្រឿងចក្រគ្រឿងយន្តឬក៏ជីគីមីឬក៏មានការសិក្សាពីពូជឬក៏បង្កាត់ពូជក៏ដូចជាមានប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រក្នុងការផ្គត់ផ្គង់នោះជាអ្វីចាតោះដោយអ្នកគ្រូមានចម្លើយ3ក្នុងការឲ្យបងៗទាំងអស់គ្នាជ្រើសរើសចាដោយចម្លើយកកសិកម្មទំនើបចម្លើយខកសិកម្មអតិផលចម្លើយកប្រពលវប្បកម្មចាតោះសង្ឃឹមថាបងៗទាំងអស់គ្នាអាចយល់និងចងចាំពីខ្លឹមសារមេរៀនយើងដើម្បីជ្រើសរើសយកចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវណាចាតោះឥឡូវសង្ឃឹមថាបងៗទាំងអស់គ្នាបានជ្រើសរើសហើយតោះអញ្ចឹងយើងផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយចាអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយកអញ្ចឹងតាក់ទងទៅលើវិទ្យាសាស្ត្រដែលសិក្សាពីកសិកម្មដោយប្រើប្រាស់បច្ចេកទេសដើម្បីទទួលបានផលខ្ពស់ហើយមានការប្រើប្រាស់ទៅលើគ្រឿងចក្រឬក៏គ្រឿងយន្តឬក៏ជីគីមីនិងអ្វីៗជាច្រើនទៀតដែលជំរុញឲ្យកសិកម្មទទួលបានផលខ្ពស់នោះគឺប្រពលវប្បកម្មចា៎ដោយចម្លើយកនិងចម្លើយខគឺมันត្រឹមត្រូវទេណាចា៎តោះសូមដល់សំណួរទី2ចា៎តោះតើសំណុំសហគ្រាសឧស្សាហកម្មនិងពាណិជ្ជកម្មធ្វើកិច្ចសន្យាជាមួយកសិករផ្គត់ផ្គង់ផលិតផលកសិកម្មជាអ្វីចា៎អ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានសិក្សាខ្លឹមសារមេរៀនរួចហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅយល់និងចាំបានណាចាតោះឥឡូវអ្នកគ្រូមានចម្លើយ3ក្នុងការឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជ្រើសរើសចម្លើយកកសិកម្មចិញ្ចឹមពោះចម្លើយខកសិឧស្សាហកម្មចម្លើយកកសិពាណិជ្ជកម្មចាតោះសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នារើសត្រូវចម្លើយណាចាអញ្ចឹងផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយខគឺកសិឧស្សាហកម្មចាដោយចម្លើយកនិងចម្លើយកគឺมันត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងយើងមើលទៅលើខ្លឹមសារមើលគេថាសំណុំសហគ្រាសឧស្សាហកម្មនិងពាណិជ្ជកម្មធ្វើកិច្ចសន្យាជាមួយនឹងកសិករក្នុងការផ្គត់ផ្គង់ទៅលើផលិតផលដល់កសិកម្មគឺជាកសិឧស្សាហកម្មចាអញ្ចឹងយើងដឹងចម្លើយត្រឹមត្រូវហើយណាចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូអរគុណច្រើនចំពោះការចូលរួមក្នុងការស្ដាប់និងការសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរចា៎ហើយចំពោះខ្លឹមសារមេរៀនដោយអ្នកគ្រូតែងតែនិយាយនៅតែងតែនិយាយនិងតែងតែប្រាប់អញ្ចឹងថាសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមមើលខ្លឹមសារមេរៀននៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលរបស់យើងផងព្រោះនៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលរបស់យើងគឺមានខ្លឹមសារមេរៀនហ្នឹងគឺគ្រប់ជ្រុងជ្រោយចង់និយាយថាគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយលម្អិតទៀតណាចាចំពោះខ្លឹមសារដែលអ្នកគ្រូលើកយកមកបង្ហាញគឺចំពោះតែខ្លឹមសារដែលសំខាន់ដែលវាគ្របដណ្ដប់ទៅលើខ្លឹមសារមេរៀនយើងទាំងមូលចាអរគុណច្រើនជម្រាបលាទាំងអស់គ្នា